Nyob zoo nej os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, hnub no kuv coj nej los saib hais tias lub peeb ladi no nws yuav tiv dej twb hwv zoo npaum li cas no na. Kuv muab dej coj los ywg rau lub peeb no na, nej saib zoo os. Nej saib os. Kuv muab rau nej saib no, nej yuav tsis pom tseeb li, tab sis mas ua tib zoo saib thaum pib no mus kom ti nkaus rau thaum xaus koj thiaj li yuav paub hais tias lub peeb no nws zoo npaum li cas na. Nej txawm yuav muab cov dej no coj mus nchuav, muab coj mus tso rau saum lub peeb no los lub peeb nws yeej tsis piam li os. Kuv hais rau nej os, kuv mam li sim rau nej saib, mam li sim rau nej saib hais tias nws tiv dej twb hwv zoo npaum li cas thiab tsis tag li ntawd no los nws cov hmoov peeb zoo npaum li cas no. Nej txawm yuav tso rau saum no suav kom txog 50 los yog ib ob puas li cas, lub peeb no nws tsis li cas na. Nej tso rau hauv los lub peeb no nws tsis puas tsis piam na. Ces kuv nej saib, muab rau nej saib hais tias nws zoo npaum li cas, zoo dag los zoo tiag. Ua cas kuv yuav niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hnub los hais tias zoo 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 es yog zoo li cas na. Kuv nej tias yog qhov kuv hais tias zoo ces yog tiv dej twb hwv zoo tshaj plaws thiab lub peeb hais tias nej sim lawm ces nej ntsej muag zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv nej no kuv twb muab ntu dej tag os, tab sis kuv muab ua rau nej saib. Cov hmoov peeb tseem yog cov hmoov peeb uas zoo li qub, tsis tau puas, tsis tau puas tsis tau piam li. Nej qhov no qhov uas tias zoo tshaj plaws li na. Nej pleev nws haj tseem hais tias zoo nkauj li qub os. Kuv pleev rau kuv lub ntsej muag nej saib los twb tau. Yam peb kuv thaiv dej ncuav thiab na. Nej saib no, zoo tiag tiag no lub peeb ladi no. Lawv haj tseem tsis tau, cov hmoov peeb haj tseem tsis tau piam li. Cov hmoov peeb haj tseem tsis tau piam haj tseem zoo li qub lub no lub kuv siv na. Thiab kuv coj nej los saib hais tias kuv siv tag ntau npaum cas lawm, cov no yog cov kuv siv tag, cov no yog cov kuv siv tag li os. Lub cov no yog cov kuv siv tag nrho, kuv qhia nej saib os. Lub ntawm no los tsis muaj, lub ntawm no los kuj tsis muaj thiab. Lub ntawm no los kuj tsis muaj thiab. Lub ntawm no los kuj tsis muaj lawm thiab. Lub ntawm no kuj tsis muaj thiab. Lub ntawm no los kuj tsis muaj thiab. Kuv siv tag ntau npaum no na, ho lub uas kuv muab rau nej saib ntawd lub uas kuv tab tom siv yog ib lub peeb hais tias zoo siv tshaj plaws thiab yog ib lub peeb hais tias siv tau koj lub ntsej muag lawm ces koj hnov tau tias koj yeej tsis tau siv yam dab tsi li, tab sis mas koj yeej ntsej muag yeej zoo nkauj lawm, nws tsis muaj qhov khub khub cas cas, tsis muaj qhov nplov koj cov plaub hau thiab tsis tag li ntawd no los koj siv lawm koj ntsej muag tsis txawj tawm pob, koj siv lawm tsis txawj mus tua koj cov xim nqaij. Yog ib lub peeb hais tias koj siv lawm ces koj txaus siab thiab koj pleev koj ntsej muag txawm dub tawm cog tus poj mab daum li kuv no los koj siv lawm koj ntsej muag nws yuav dawb tau zoo nkauj tshaj plaws nyob tau lawm koj ntsej muag ib hnub ib hnub. Yog tias koj tsis muab kom pawv ces nws yeej zoo nkauj, yog tias koj muab ua pawv no los cia pawv xwb, nws tsis muaj qhov tias ua rau dej ntev zus ces muab koj ntsej muag xev zus xev zus, tsis zoo li ntawd na. Kuv hais kiag tias yog lub peeb uas zoo siv tshaj plaws tiag tiag ntawm kuv lub siab. Yog leej